Dobrze, powtórz. Odejdź od tej dociśnij. Dobrze. Dobry. Dawaj. Zobacz stąd. Haki. Dawaj. Jest na linach. Jedziesz. Doły. Dobrze. Lewy, prawy. Dobrze. Prawy, tak. Lewy góra, prawy dół. Lewy góra, prawy dół. Nie daj już tak tylko ustawiać. Presja. Jedziesz. Lewy, prawy, tak. Od razu jak pada to małaki. Dobrze. Prawy dół. Nie oddałem przestrzeni. Góra, dół. Dobry. I góra. Dobrze. Haki. Jak on jest przy tobie, Sierpy. Nie daj mi się odpuścić. on podchodzi do lewej. Tak, lewy. Dobrze. Zaczyna dolek. Twoja dawaj. Lewy góra, prawy dół. Bardziej do przodu. Dobrze. Lewy góra, prawy dół, tak. Dobrze. Dobrze. Haka, teraz haka. Trzymaj. Jedziesz, lewy, presja, twoja gra. Jedna lina. Haki, nie trzymaj. Jedziesz. Trzymaj gardę. Dobrze, Olek. Dobrze, prawy sierp, góra. Dobrze. Jest to, co musi być twój. Nie oddawaj. Powtórz. Trzymaj gardę mocno. Dobry. Podejdź i doły. Dobrze. Haki na scenę. Prawy hak. Dobrze. Haki, dawaj. Nie podpalaj się, czekaj. Lewy, prawy. Nie wpadaj. Lewy, prawy. Dobrze, dawaj. Dociskaj go teraz. Dociskaj, nie odpuszczaj. Łapę wysoko. Nie odpuszczaj go. No. Do przodu. Łapę wysoko. Jedziesz, teraz, podinaki jest, jedziesz. Teraz. Lewy, gdzie jest lewa ręka? Bardzo dobrze. Tak.
jedziesz! To, nie czekaj na nie. Dobry! Haki! Tak, tak! Presja! Nie ma siły, jedziesz! Lewy! Lewy, prawy dół! Dobry! Daj na dół! Kończy faulę. Pół minuty do końca. Pas! Jedziesz! Dobrze! Trzymaj gaz. Dobry! Już dobry! Na dół! Już. O! Z ostatnich sił, wiem, że się ciężko, dawaj. Dobrze! Presja, końcówa! Jest, ale obrona. Lewy, ciśniesz, lewy, prawy. Daj, nie ma siły, jedziesz!